Dɣa ur nezmir ara ad d-nadder tira, ur d-nettader ara gma-tneɣ Mhenni Xalifi. Mhenni i d-yuran, yeɛni, ula d netta daɣ tidlis fell-ak. Lmulud Zeddak, isemma-yas Tamḥaddit tamedyazt. Tmeslayeḍ aṭas yid-s ahat iban, yessawel-ak-id, temsawalem, tqeṣṣrem ahat aṭas, atan tura yeǧǧa-yaɣ, yewweḍ akk anda naweḍ, nessaram-as iɣsan-is di talwit. Atan ɣur-k a gma Lmulud, ini-d ameslay fell-as. Mhenni Xalifi d yiwen, di tazwara, d ameɣnas ameqqran. Yesɛa weltma-s diɣ Kaysa, ad fell-as isuref, oui, meskint. Ula nettat truḥ meẓẓiyet, d tamedyazt. Mhenni, uqbel kullec, d ameɣnas. Iḥemmel taqbaylit, iḥemmel, u yernu meḥsub c'est un autodidacte. Ayen akken ixdem irkelli, ixdem-it s yiman-is. Donc, ixdem tidiwniyin, ixdem des articles de presse, d kullec, d lewhayem, yeɛni, amek iqeddec, amek, yeɛni, ifka azal i kullec, ifka tagnit i kullec. Ilaq ad teẓreḍ belli icna daɣen. D acennay. Ah, d acennay. D acennay, yiwwas yessawel-iyi-d, yenna-k ay txedmeḍ un duo. Xaṭer netta n At Smaɛel. Voilà, donc, d Isaḥliyen, voilà. Donc, yessawel-iyi-d, yenna-k ay txedmeḍ un duo, yettenregistré akken ad yesseklas yiwet n tesfift dinna ɣer-sen. Iba ruḥeɣ sɣur-i si taddart armi d ɣer-sen, nemlal-d deg ustidyu, nexdem un duo nekk akked-s. Ah, ça c'est... Voilà, nexdem un duo nekk akked-s, donc, d amdan iḥemmel ayen xeddmeɣ. Meḥsub yeṭṭafar mliḥ ayen akken xedmeɣ. Armi d asmi i d-yessawel, yenna-k aql-i ad xedmeɣ yiwen wedlis ɣef ccna-inu. Donc, yeddem-d kra n tezlatin-inu. Kra n tezlatin-inu, yesɣerbel-itent. Yesɣerbel-itent, yessefhem-itent-id. Kan ara. Donc, ar taggara, nekfa-tt s yiwet n tdiwennit. Voilà, donc, umbeɛd neqqim akkenni, sya ar da nettemsawal, yessawal-iyi-d, meḥsub, akkagi, il prend de mes nouvelles, à chaque fois ad xedmeɣ daɣen, akkagi, ama d tameɣra, neɣ, umbeɛd netta yettaru daɣen deg uɣmis-nni, qqaren-as aɣmis Isaḥliyen. Akka. Yettaru, donc, yal mi ara sɛuɣ akka tameɣra, neɣ yella kra ad d-ssufɣeɣ akka, i d-yessiwel, voilà, ad s-fkeɣ les informations, ad s-fkeɣ isallen ɣef leqdic-nni-inu. Voilà. Donc, iruḥ ad isgunfu di talwit. Xas iruḥ, Mhenni yuɣal d amedya. Ilaq ad iqqim d amedya i tsutiwin ad d-ittasen, i wigad ibɣan ad xedmen, qedcen deg unnar-agi, axaṭer d yiwen iqedcen seg wul-is mliḥ mliḥ. Irgazen am Mhenni, ɣef wakken i t-ssneɣ nekkini, u nezmer ad d-nini mačči aṭas i yellan. Ad isgunfu di talwit, tabɣest i twacult-ines.